Уӕрӕсейы Конституцийы 100 азы номыл конференци уыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл. Юридикон факультеты ахуыргӕнджытӕ дзы бацӕттӕ кодтой презентаци. Студенттӕн радзырдтой Конституцийы равзӕрды ӕмӕ йӕ ахадындзинады тыххӕй дунейы уагӕвӕрдыл. Конференци сарӕзтой диалоджы хуызы. Архайджытӕн радтой ныхасы бар сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. Сӕрмагондӕй ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы Конституцийыл, нырыккон дуджы адӕмы бартӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Форуммӕ уазджытӕ сӕмбӕлд Казахстан, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыццаг Конституци Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцыд 1918 азы. Фыст дзы уыдысты адӕмы бартӕ, зӕгъӕм, лӕвар ахуырад райсынӕн, сӕрибар мыхуыр кӕнынӕн, митингтӕ аразынӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Советон Цӕдисы закъонӕвӕрдӕн документ ссис хорз бындур. Фыццаджыдӕр нӕ кӕстӕрты нӕ сахуыр кӕнын хъӕуы. Ацы цард зонындзинад хорз у, ӕмӕ ахӕм форумтӕ нӕм арӕхдӕр куы уа, уӕд нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн зондджындӕр кӕндзысты. Мӕ райсом бон ӕнцондӕр уыдзӕни нӕ министрадӕн дӕр, нӕ хицауадӕн дӕр.